Ayu rupané ya. Garuda cuka rupané. Jangkep. Santukan niki pasuécan Ida Ratu sesuunan titiang puniki. Nika mawinan titiang lascarya. Yén minakadi titiang kaon kasor pecah. Titiang pinaka dasar, caru, cara, cara. Titiang pinaka nitiasa, simbol baktin Ida Dané titiang sareng sami. Jadi kita Ya, ya. Kemudian datang kita ada kita. Maka tinggal busan ada tu. Itu nak tan kalung jero. Busan seorang nak bedil misi mimis tuah besik. Tetujoné si ibun itu né. Ya, ya, ya. Ah, ya, ya, mimis. Bakal kawan anu mandap dengan Ayo, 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 bener, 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 Déwa. Ayo, Satyo. Weh, pada. Kita dioleh. Déwa. Hai, hai. Né mau kalah, nak mati-mati. Asal mau anak, terus. Wantiang liwes makan dari sira yang Iya. Bertawa. Weh. Ayo, tresna tuku wong pawesti jaler kalanya. Wala lonite jaler sing mbok kuping sing bisa ningehang raos. Nguni purwa kita masalah kamu lawan para kita sangkali kita kepastu. Bidan kene. Ni bidan. Tugas nu di swarga sasur ngematiang okan para dewa. Ulian nyingelarang Semara, sakan nyata jani dini di pangulun sira. Halo, eh? Arep tumoda sira yang iso amangka. Mata arep. Cung jani dia, dok nyuwin moda wake main. Mula genit jala ke dewa. Wih, gedé suara. Sampun manis, halus titiang ingat sing Palungguh Ratu. Ya, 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 tanam sekolah ning buat palo, begitu. Ya, dia puniki Palungguh Ratu, dan ngambek sekolah. kéngkén tadi. Patut né, patut né Betara Olas, patut né Betara Bareh. Busan kadén semorang, ngapung lilis bedil tuah besik, si kawang dolin ngangkang tuah tadi. Wéh, anu tuhu rupan to? Eh? Apa ya perhatian né? Ada ini di pengulun jero dadi penguasa. Pelih nyi pedih ulian ngedot. Apa ya saja penantian itu? Kira pemain, Wong dadi kalika, nyang utuh usan bejepit, bibir latihan itu. Aeng, aeng, lu tekan, Déwa. Maka penyarikan di kanan Betari Putri. Iya. Kabeh mijang. Tukang surang. Yén ada nak janda, ada nak nyakit ati, ada nak nyakit ati. Ini menangro. Waduh, kali kelake nak merangkul, Iya, waduh, kali itu, dia mau kebangan. Mai, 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 mai. Mai, Raja Déwa, eh. Waduh, kali kelak. Lagu cemara nguasa dini di pengulun sendro. Ya, wang kita. Kita ubat aja, ubat aja. Nah, Déwa matur kalika mai dampang pangidang saja muga maos. Nah, Ratu yang kalika yang sampun mikuti Ratu penguasa niki ring Nampaknya Ratu. Pangesina jangkep wae. Nampaknya, nampaknya Ratu. Dadi ati Déwa ngalahin tresnan tiangé. Ratu Hyang Iswara. Tiang sapunika moyolah. Wus awicara lawan sira kali kemarin. Sampun polih ratu rasa. Yogya. Kawenangan Yayang Teki akan duwi rasa lawan sira Hyang Hyang Kéwala wenang Yayang Teki. Anyukti rupa matemahaken kanang batas patiran. Yang ketemu rasa. Mana masih rupa? Ada masih kegelar. Dados napi kegelar mati-mati. Magelar pun Banaspati Raja Das. Banaspati Raja, Banaspati Raja. Iya. Oké, kita punapi nanti. Nanti akan kita intervensi di anu di. Oh, ya, ya. Iya. Ayo, aku kata pendeta kaki. Kéné, katon Pak Déwa. Kéné padu pada pegér-gér di kanan Pertiwi. Déwa pang tiang dadi kéné, kéné tongkol ya. Nah, Déwa ning ayo tiang pang kéné. Terus. Ya. Ngetelan luar Surya Kumara. Déwa nyingakin. Menyingak dija paluyung kadi Surya Kumara. Dija angin guli kaki. Nirung ingsun langsung. Kok? Ora kegelem siaku Candi Wah. Inggih, Gunung Raja, daging Candi Wah kita wibawan tiang apa Déwa ngabang. Titiang daging. Ajak malu ke kanan. Apa dong? Aku tak kamu melawan. Kenapa jadi aduh, nanti pasti. Bersama kena yayat ke sira yang Waro pedek menang kaya rijang ika. Agama kudu sami boten sampun wénten tangkilé. Boten karo lupati. Pembicaraan itu lah punya kayu mama. Merangke, merangke, ya, ya. Bagus banget. Motor jaya tinggi sira murti pun sira yang Durga Murti. Semeton, semeton, poking anika yayate Hyang Iswara sampun. Yuk. Hah? Hyang anika napa? Katang seni. Sampun matemahan manah Patih Raja Imang. Singgih. Hyang Hyang Ning Iswara gedeg manangkil ri cengkingan niku. Hyang Hyang Ning Betari Durga Kéwala kasamuakena yayat tika sira Hyang Hyang Iswara. Mapan yayat tika katimuda. Lamakana sida marwati ngalika lumirih. Pepareng marikanang Siwa Loka mapan sampun atekakena dening sira Hyang Hyang Siwa. Oh, yan konden sawang kanduwe kati saturan. Lah, enak mangke. Sida bakti dengan sida. Oh, yan mangkana sadéna, sadéna. Enak, enak banget, aku lagi. Luar karya, karya. Aduh, rupa yata di karaman ini. Ayu rupanya. Balula juga rupanya. Lila yatin padamaning. Enak banget. Mana Kriya Yoga, Kriya Yoga. Wayah titiang yakti suara pun para gelung lawan. Ayo, mangeto ingat itu. Ayo, mangeto ingat. Umut juga ya kuat kanan ayo. Rencang, rencang. Enak, enak. Loh, enak. Warakaken, warakaken sira Hyang Hyang Swami. Hyang Hyang Swami. Ayo kita sawit itu. Menawa hana Sang Hyang Trismaya, natan ida prasida nyupat kanan durga kala luir kala. Manas tapa, manas tapa yata kekanan sira Hyang Hyang Iswara lak wéh pangalangan. Mangka umur itu kumantu. Aluh, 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 berkata-kata. Matur ring kekawan sira Betara. Yan tan sida, Sang Hyang Gangga Sura Parikana Janakaya, natan sida mawali sira Hyang Tunggal. Wah, yan mangkana wus galang ngapadang idep sira Hyang Hyang Wiswara, yan mangkana sadéra, sadéra ya, ya. Oh, waduh, sida, sida. Yan mangkana kanti sukani-ani kowe. Apa mita sira Hyang Hyang Iswara pamulih Hyang Hyang Betara? Yan mangkana mamuit, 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 ya, ya, kita mamuit. Ulu samantap. Kepercayaan diri. Oh, mata wajah buta, buta besar. Ya. Wajah buta, buta besar. Sira Sang Kalimantan, Sang Angga, Sang Praja, Sang Wanaspati, Sang Wanaspati. Sang Kala Anunggurat, Sang Anu, Sang Kala Wisesa, Sang Buta Yamaraja, Sang Buta Wanaspati, Sang Buta Mukadya, Sang Buta Teja Sakti, muang Sang Buta Jauh Bali Melangkit. Loh, kena bareng-bareng. Pada kawan sira kimunci. Melanjut. Watek sisian punika. Nane. Para, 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 kawan sira kimunci. Enak-enak perlu matur-matur kalangan. Wah, teken pucu putih bersama. Sadinane mangkin dugi. Ipun kowe kaya mintuan terus. Kejatian manusia berjalan cepat. Loh, enak mati. Pada mau malah desa kate. Yen ana perlu atekin manusia pada berjalan cepat. Wenang kita mapinade. Yan hana wong angawe basmala marang jagat lain. Natan bakti dari mriki. Angawe guru kadu marang parhyangan. Tadia! Wenang kita anada mapidana wong nista. Natan minutin siku-siku agama muang dharma. Wale, yan hana manusa dharma. Bakti dari widi. Angawe rahayu jalan-jalan. Natan kawenangan kita mapidana manusia. Wah, pada pepareng ngawit di kanan swadesa. Pada-pada ngawit seketil. Lama kana mamuhaken kasukertan di kanan jagat. Ada barang. Mangkin cihna kena baktin. Angan sepunak putari. Mijil kena kawisayan. Umatut. Lah, enak mangkin cihna kena kawisayan. Mangkin ipun tepet kaya mawali parikanan kaya. Walila, lila, pada tali parikanan setra pepatah. Ampun. Beli sedep sira, ilang utang langsung ilang sira. Ya, enak pada memetik suci. Sira kibaca. Hah? Apa? Ya. Ini cuma. Oh, di sini. Woi, bangun, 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 halo, bangun. Ya, di bos, terus rapi. Karya agung sané kaniwekang mriki. Nanging sadéréng kita jagi pacang matur-atur, ledangan iring titiang Ida Dané malih sareng sami nunas ica majeng ring Ratu Sesuhunan, dumugi pamargi sesolahan puniki, ilén-ilén puniki prasida mamargi antar sida sidaning don malarapan antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Jero Mangku sané maraga suci sané pinih sujati tiang. Punika taler para panglingsir titiang sareng sami kasarengin Raka Rai. Para juru titiang sareng sami sané wénten ring wewidangan Ubud sané taler kasuksman titiang. Juru pecalang sareng sami sané taler suksman titiang. Para pangayah sareng sami taler sané iring titiang aturang ayah, tiang atur suksmaning manah. Pamekasnyané Iratu Ida Dané krama semeton titiang panjak Ida Betara sané wénten riki ring kanjekan Ida Ratu Sesuhunan Napak Pertiwi. Ampura banget. Titiang mawasta Ekayana, titiang mawit saking Banjar Sapat Tegalalang. Ring kanjekan puniki prasida titiang ngaturang ayah, boya ja titiang niki ampura banget balian, boya ja titiang manusa sakti nénten. Nanging malarapan antuk manah lascarya tur subakti nyarengin Ida Dané titiang sareng sami niki ngaturang yadnya ring Ida Ratu Sesuhunan sané malingga mriki niki sareng sami. Ampura banget ring kanjekan puniki titiang wantah tangkil nyangkepin sedagingan sesolahan, sedagingan ilén-ilén. Minakadi titiang wantah ngaturang watang-watangan, bangké-bangkéan ring kanjekan puniki, yén minab sakadi malelawaran niki wantah pinaka seranyané kémanten. Santukan jangkep. Santukan niki pasuécan Ida Ratu Sesuhunan titiang puniki. Nika mawinan titiang lascarya. Yén minakadi titiang kaon kasor pecah. Titiang pinaka dasar, caru, cara, cara. Titiang pinaka nitiasa, simbol baktin Ida Dané titiang sareng sami niki. Ida Dané ngaturang yadnya, malarapan arta brana ayah-ayahan. Titiang nyangkepang minakadi kirangnyané, titiang pinaka pajangkep atur-aturanan yadnyan Ida Dané niki sareng sami. Inggih, minakadi titiang ten pacang atur, minakadi ten prasida niki. Malih bos ring tengahing sétra. Barisan. Ida Dané titiang sareng sami, mangda nénten panjang titiang matur, santuk niki nénten genah madarma wacana. Niki wantah titiang nyangkep kémanten minakadi wénten parilaksana atur tingkah polah semu semitan titiang ring kanjekan titiang mriki tangkil ngaturang ayah malarapan antuk tamet lan lascarya pangubaktin titiang. Titiang pinaka jatma, pinaka manusa pateh. Niki ring marcapada Ring jagat pada titiang pinaka manusa pada titiang pateh ring Ida Dane sareng sami. Nanging malarapan panas bakti puniki, élingang titiang wantah ngiring Ida Dane ngaturang yadnya ring Ida Ratu. Dumugi wusan sesolahan tonton utawi sesuluh utawi tuntunan puniki Ida Dane bénjang jagi milah-milah pamargi sané amunikin jagi kambil. Santukan sami tetujon agama wantah jagi nyujur sané mawasta surga. Ring Bali kocap nika mawasta suwargan. Su ngaran luih warga, keluarga, teman, sahabat, lan pakraman. Sampunang mimpi ngrereh swarga ring niskala nika urusan atma, mangkin karyanin swarga sareng sami mangda pakedék, pakenyum, rahayu, lan landuh. Dumugi wusan sesolahan tuntunan puniki, Ida Dane sareng sami punika ditaler ring jagat Ubud utaminyané punika ring jagat Bali lan ring jagat Nusantara puniki sami ngamangguhin karahayuan, kénak, seger, kerta, dedeg, landuh jagat Ida Dane sareng sami. Puput atur titiang, malih bos, minakadi yén ten mrasidang niki, sakadi atur titiang wau jantos titiang ring tengahing sétra. Jangkep, ampura banget, minakadi kirang langkung atur titiang matur, wau titiang mungkah malarapan antuk pangastungkara. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Suksma.